Rangsangni ani joto khapangni takhuk tei bukuksong norong thanibo ani kobokmung norokno laithangnai ta logobo o kogrokno norokno saklai rimani hoito baksa baksa khnawi anero phaisok bakya tei ano telephone no khaikorka tini haino haino rokno tewaisa muito khlai sawi mannani musungo tabufano raba chara painani bagui naitugui tongnai rok norok angbai ani kokdong namartui kwrung hordi ang norokno swkangni video rogobo norokno srai srakai sawi dikha tini bo haino hai tewaisa norokno muito khlai rimani bisingtui srai srakai sawi haino hai tewaisa maninan bagui no norok bagui o kok no kok tewaisa tubui phaipiuka norok chara painani bagui norok raba chara naitugui tongkha hinkhe norok ani kokdong namartui norok angbai kwrung hordi ani kokdong nambar tolabo rwjak tongo ayangtui norok angbai telephone khaikorka hinkhe angbai kaham hamya norok koklam salai manai tei charani red bwswk obobo ang norokno tabo srai srakai sawi rinai tomungno nwng khuaini andaro hinkhe khuai district ni andaro hinkhe 75 taka riwi paikha hinkhe norokno gari free rohnai tomungno khuaini ayangnaro ba oino district o hinkhe norok 80 taka riwi ma painai 80 taka riwi paikha hinkhe o 80 taka ni bisingo no norok gari bo malangnai norok gari ni bagui khoksa rang khimnani nangya o 80 taka riwi paikha hinkhe no gari bo norokno rohornai ha norok kaham khe srai srai khai bujiwi narakdi tamungno khuaini district ni andaro hinkhe 75 taka nangnai aro no gari bo manai tamungno khuaini ayangnaro je kuno district o hinkhe norok 80 taka nangnai te o 80 taka ni bisingo no gari bo norokno rohornai norok kaham khe srai srai khai khnawi narakdi tei baksa baksa hybrid made mano haikhe hybrid ni dam bwswk tode tong hinui sunghoro aw hybrid bo norok pai manai hybrid ni dam kha hinkhe 100 taka nangnai obole kombui norok malanglak phiya o 100 taka riwi paikha hinkhe arabo norok gari malangnai gari ni bagui te alka khoksa norok rang khimnani nangya omo hinkhe tamo khuai district phano wngthung ba jekono district o phano wngthung norok 100 taka riwi o hybrid chara no paitlangkha hinkhe norokno gari rohornai norok kaham khai obono bo muito nardi tei sudo polybag simia norok stamp bo nangkha hinkhe norok stamp pai manai norok tomungno stamp nangui tongkha hinkhe norok jefru nango ofru ani kokdong namartui norok kwrung hordi ang norokno stamp ni afuru srai srai khai dam sawi rinai hybrid ni stamp dananai ba desi ni stamp dananai obo hybrid haikhe desi omo hai stamp ni bisingo abo pathoko tongo hybrid ni alada dam desi stamp ni alada dam haikhe rangchakni khapangni takhuk tei buksok norok ayang oyang chara rutugui tongnani nangya only angbai koklam salai hordi ani kokdong namartui omsukno norok rang tubui phaidi jagao phaidi tei kaham hamya naiwi norok paitlangdi norokni je bwkhani musungtui khe norok paitlangdi haikhe rangchakni takhuk tei buksok ang niji sakphangbo o chara no use khai tongo o chara no kai tongo taklai bai 3 bosor wngkha norokno o ani chara haikhe ba o bagan khlaima rokno ang norokno kisisa o mangpili rok phunuknai 3 bosorni bisingo tabuswk jora ba tiniswk porjonto chara bwswk torkha bwswk size ni ojon wngkha kaham tei hamya ang norokno obono tabuk twrwk twrwk norokno phunuknai norok o video no paya sak jora norok nai tongdi।